Ñane retã purahéi aramboty. Ko árape ñane retã purahéi omboty poapy ary, ocho años, oñepyrũ hague omyasãi ñe'ẽ yvytupepóre. Ko ñe'ẽasãi heñói akue kunu'ũ ha mborayhúpe, ipype ojeguerohory ha ojeguerochichĩ hag̃ua ñane ñe'ẽ, ñande purahéi ha opa mba'e oñe'ẽva Paraguái rekoteégui. Iñypyrũha guive oñemotenonde ha oñemomba'eguasu ñande purahéi ijojaha'ỹva ha avei maymáva ñe'ẽpapára iñe'ẽpotýpe omombaretéva tetã rayhu ñane ñe'ãme. Ha upéicha avei umi kuimba'e katupyry purahéi ha mba'epu rory porãme omomorãva ñane retã Paraguái kuña ha kuimba'e okaraygua. Ñane retã purahéi ojepytaso mbaretevéta ikatu hag̃uáicha pe tetã rayhu oñembohapo pypuku mitãrusukuéra ñe'ãme ha avei maymáva Paraguái añetéva omomba'eguasu hakate'ỹ ha oñangareko hag̃ua ñane ñe'ẽ, ñande purahéi ha ñande jerokyrari rehe. Ko árape ko ñe'ẽasãi rupi roguerohoryse mokõi tapicha Paraguáipe, peteĩ ha'e karai Rubito Medina ha ambue katu mbo'ehára Rita Surroca de Benítez. Rubito Medina ja'évo ha'ete tuichavéva ñande purahéi, chugui ñañe'ẽtaramo imboriahusévaicha ñane ñe'ẽ ñamombe'upa hag̃ua Rubito rembihasakue. Ág̃a jajetypekávo ñane ñe'ã ha ñane mandu'ápe, ja'ekuaa añetehápe Rubito Medina ha'eha kuimba'e katupyry hekove potĩva oñandu'ỹakue kane'õ, teko'asy, techaga'u, oikundahávo tetã ambuére omyasãi hag̃ua mborayhúpe ñande purahéi ha ipypore ári opyta oveve yvateve ñane retã poyvi pytã morotĩ ha hovýva. Rubito Medina, ndeichagua kuimba'e mbovy ko tetãme. Aníke ikangy nde rekove ha rembojeko ne mboka, ehupi tyke'ýra ne mbaraka ha ejapisy ku mitãicha, ha mbeguekatu reñatõivo tosẽ chugui oñemíva purahéi ha upégui toryrýi nde ahy'ópe korochire guarani. Gracias, profesor. Ñandévo amigo tuja voi. Ha avy'aiterei ndaime haguére ápe nendie ha che ñe'ãme mantengo roñañuãta. Roñañuãta hatã porã. Che avei roañuãvo che ñe'ã hory ha tuichave ha pe tetã rayhu tuichave avei che pype ha ñane retã purahéi rupi akóinte pejeguerohory ha peñeguerochichíta opa árape ikatu hag̃uáicha mitãrusukuéra ohendu ha oikuaáva pene rembihasakue omoporã, ombotuicha ha omomba'e pene rembiapokue.